Yağmura yakalanmış. Evet, evet. Evet, bu da Allah'ın bereketi. Güzel bir günde, güzel bir düğünde Allah'ın bize verdiği bereket, Rabbime şükürler olsun. Herkes bizi bu Türkiye'den Kars'tan izleyen, herkese selam olsun 81 ile. Bedir abimin sayesinde Kafkas Haber Ajansı'nın herkese selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hayırlı olsun. Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Bereket yağıyor. Berekettir abi, bereket. Ama yanmasın. Efendim. Bak sıcak ayakkabı kapatın. Kapalı bir yer yok mu? Gelin alayım. Hayır. Gelin. Söyle. Gel de şemsiye verin. Hayır, hayır. Aysun'un şeyini iyice versene. Sanırsa bebek arabası.
Şimdi günün ortasında yağmur başladı. Bereket yağıyor. İnşallah bereketiyle gelir yağmur. Bedri abi gel, sen niye ıslanıyorsun Bedri abi gel. Sen Kars'ımızın güzel, değerli bir abisisin, sen ıslanma ya. Bereket yağıyor bak bereket. Bereket maşallah abi maşallah. Sadıcımızla tanıştın mı abi? Oo, onu tanımayan mı? Herkese selam olsun. Allah hayırlı etsin. Sağ olasın abi, Allah razı olsun. Yeni hüsran sonra. Düğüne yağmur bereket. Ona mahsur kaldı. Evet. Şimdi çadır uçacak. Gel Ayaz. Vallahi çadır sana. Evet, kaçan kaçan. Herkes sığınacak yer arıyor. Diye sen kıyamettir. Gel gel, sanacan gel. Gel buraya. Gel buraya. Erken biraz iyi. Vallahi hiç duracağı yok. Öyle duracak. Ama hızlı yandı. Bir anda yandı. Hızlı yandı, bir anda şapadı. Durun, birazdan. O iki bulut çarpmasaydı olmayacak. Gitme oraya. Buradan alalım. Alo. Komutanım kusura bakmayın, yağmur yağıyor. Soydayım abi. Gelin mi?